Бииртэн биир ойуу холбонон, оһуор-мандар силбэһэн, бэрт сотору саҥа айымньы бэлэм буолуо. Маһы кыһан оҥорор дьарыгын эдэркээн ийэ Айыынна Максимова бэрт соторутааҕыта саҕалаабыт. Соцконтракт программатыгар хапсан, көмө харчылан, сөбүлүүр дьарыгын олоххо киллэрбит. Бастаан биһи полкалартаан иин хаҕалааппыт, фоторамка оҥоробут, так харысхал оҥоробут, перегородка, ламбрикен, уонна медальница, хаҥаттан хаҥаны киһи бэйэтэ оҥорон баҕарар, уруһуйдуон баҕарар, бэйэтин боруобалаан күн аайы ону толкуйдуурун туох хаҥаны эрэ оҥорбут киһи диэн. Устуруус лобзик хас да көрүҥэ, быһах арааһа, уус киһи сүрүн туттар тэриллэрэ. Максимовтар көмө харчыларынан барытын булуна сатаабыттар, ордугунан матырыйаал ылыммыттар. Быһарбытыгар быһахтарбытын барытын уларыта сылдьабыт. Холобура, наһаа Токурдаах эрдэргэ бу арыычча улахан грубай оҕус барар, онтон көнөҕө бу мелкай оҕус барар. Оччоҕуна фанераны төрүтэ тыыппат, алдьаппат диэбит курдук. Игидэй нэһилиэгин олохтоохторо Айынна Константин Максимовтар 2014 сыллаахха саҥа дьиэ туттан киирбиттэрэ. Эдэр ыал алаһа дьиэлэрин ис бараанын бэйэлэрин илиилэринэн тутан-хабан оҥорорго, сахалыы тыыны киллэрэргэ ылсыбыттар. Былаана үөһэттэн күн Күн күҥҥэ харысхаллаах уонна кыталык сахалар саамай кыраһыабай көтөрдөрө уонна аан алахчын аан алахчын тугу ити илин кэми эрэ сахалар музыкальнай инструменнарынан көрдөрбүтүм. Кистэл буолбатах нэһилиэккэ үлэ миэстэтэ аҕыйах. Ол эрэн баҕалаах эрэ буоллахха, дьарык көстөр, үлэ баар буолар дэһэллэр Игидэй эдэр ыала. Вера Матвеева, Иннокентий Винокуров, Таатта.